Sadag. Napalabas, sinarak ni Don Amado tigayem na ani Don Fausto, ket imbaga na tinaduktalan na maipapan kani Laika. Saan ko maamamati ni Don Amado, ngem kinid daw tigayem na ano mabalin, ket iso mismo timang panagnek iti amin. Iti sabali a bangir, nalaos ti pungtot ni Misty, gapo iti nakisarita kan kuana ni Albert, may papan iti inaramid na kani Laika. Saan na maklon ni Misty nga ad-adda nga isakit ni Albert ni Laika, ngem iti iso anabayagnan nga amamo. Kabayatan na, napan ni Don Fausto iti balay ni Don Amado, tapno rogyan nan apanagnakan no agpaiso ti imbagakan kuana tigayem na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Excuse me, sir. Adto yan ti pinaalayo ka ni Senyor Amado apulutan kan baso. Sige lang, balasan ko. Idi sumlatan iti lamisan. Matungpal, sir. No, adapay masapul yo. Pakaamuan daklaang, sir. Mabit man lang, Laika. Ada ka di pa'y masapul yo, sir? Nabayag ka na babaunan da Amado. Sana ya? Nabayagan, sir. Aapay ka di? Diyos ko. Karup-rupang agpaiso ni Salome. Sir, kaguradak ka di? Gapoy tinapasama kada kami ka ni Senyorita Misty. Dagiti mata na. Kasla dagiti mata ni Salome. Isulatan. Umukok iti kaunggak ti panangkita na kanyak. Sir Fausto, pangasiyo. Pakawanandak ko man daman basol ko itinapasamak. Saan ko akayat nga darum so aparikot itinagbaotan mi ka ni Senyorita Misty? Anya day jay, iha? Di may papan itinapasama kada kami ka ni Senyorita Misty, sir. No adaman basol ko, jak ingagara. Jak amo no apaya kagura unay ni Senyorita Misty. Laika, iha. Siyak ti rumbang agad daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti inaramid ti anak ko. Ha? Kabisado ko ni Misty. Isong ay mayak. Tapno agkidawak iti dispensa. Gapo iti inaramid na. Madlaw asan ka makain na, Albert? Saan nakakomportable ti kaadto ni Don Fausto, Laika? Kunak tumat. Kinapudno na. Madandanagan mo't ni Nana si Mang. Nang runa kat siyak ti kayat ni Papam ang mga sikaso kadakwada. Anya? Ni Papa takin na kami ti dayta? Wan, iso nga dadanag ni Nana si Mang. Ang mga nagbiduta ka no. Ni Mama, ayan na. Diyak pa'y nakita manipod itay si Mangpot ni Don Fausto. Kasta ka di. Ala, saan na bali? Adaak lang dito'y Laika. Sigurado ang awan ti madi ang mapasamak ken ka. Anya nga, Misty. Napagkalmam ka din tirik na. Amum asaan basta-basta dayta, Dan. Ngamnas ken nga ikagumaam. Tano saan? Si kamot lang ang tagrabyado. Tandaanam dayta. Nukas ta asaan ang mapunas ti pungtot iti barukong mo. Si kamot lang ang tapiktado. Saan la dayta? Apiktado mo't lang ti amin apangedeng ken aramidam. Dayta mo't ngarod nga imbagam ti pampanunutan. Diyak kayat nga damapasamak anakarkaro pa'y. Ngam iti inaramid kanyak ni Albert. Gapo iti daychay amot tiyatya. At dayta ka manen. Agpailuyos ka manen iti emosyon mo. Diyak ngamin malapdan. Misty,
Nasken a kontrolom ti emosyon mo. Dayta ti kapatgan. Tano di mo makontrol dayta. Sigurado asikamot laang ti dihado. Anya ti makunang panyero. Panyero. Pagsalsaludsudan ka, panyero. Anya ti makunam. Panagkunak katagpakada akon, panyero. Baliwak to manan ti umay. Adda ka di parikot, panyero? Awan, panyero. Isu na lang takasapulak tinaan anay agundaway. Tapno makasigurado ak. Saan nga umdas ti maminsan laang apanagpaliiw ko dito'y balayo. Saan ka di? Sa bagay. Agyaman naktamawatan na, panyero. Mala, di ako nagbayag. Sikan tulatan ti mangibaga kada karidad kan Albert. Sige lang, panyero. Awan ti parikot. Di kamot nagpakita apulos kini Fausto. Adda ka di parikot, karidad. Anya ko maaga pong agpakita ken kuana. Idinto ta amok matla ang agkonsabos kayo. Adda ita ka manen, karidad. Kumaro manen ti kinamanagatap mo. Saan kami nga kakonsabos kini Fausto? Di na kun alilawon si ka, amado. Ammo kon ti borikyo iti gayem mo. Anya ti kayat mo asawan? Amok nga agkin-kinalab kayo kadag iti basolyo. Anya lakit din ti kastang ugalim, karidad. Sika tinalawag amang parparnway iti parikot. Gapu iti kastang ibagbagam. Jakamokan ka. Kan mabalin ka di. Dinakman kasarsarita. Makamo ka. No di mo kaya takasarita ka. Addakan ka dayta. Saan arumbang amarabyan kang agawid, misti? Amang ano dumlaw ni papam? Di na ko makagura kadag iti ibagbagak itakin ka. Pampanunutik lang ti pagsaya atam. Kang runaanan ti panagbaligi dagiti plano. Maawatan ka, Dan. Agyaman akno kasta. Siyak ti rumbang agyaman kan ka. Takanayon nga da kay itisibay ko. Kas kumaita. Masadutak nga agmaneho. Iso nga imbati ko ni di opisina tilugan ko. Sika ti adda ditoy. Sika ti mangitulod kanya. Ammo mo't asaan ka amabalin na baybayan. Amok dayta, Dan. Kat agyaman na ka. Misti, Di kagdanag. Anya ti amom. Amangan nuga po iti kasta a kinaanos kan kinapudnom iti aramidan. Kat masubadan matlaang ti amin arikat mo kanya. Awan mo tinakita nga indikasyon nga da plano kanyak ni Don Fausto Adakas. Akas iti pagtandanagan ni Nana si Mang. Isupay kat di tinagkid daw iti dispensa para iti anak na. Nakiktutak. Diyak ninamnam mga aramidan ni Don Fausto ti Kasjay. Diyak ninamnam mga kid daw iti dispensa. Nagyang ko ang nasimpat ni Don Fausto. Kat, nalagan tiriknak kan kuana. Mariknak ang nagdumadala unay ti ugali ka ni Senyorita Misty. Ni Senyorita Misty, nauyong, naturay kan, nagalas ti ugali na. Nagdumadang agama. Iso ang mariknak ang nasaya at tao ni Don Fausto. Nakitak ti panagsarita yo kini si Mang, Laika. Senyor, Anya ti pagsarsaritaan nyo? At nakadidakas ang napasamak? awan senyor. Napagsaritaan mi lang ti may papan itiyo umay ditoy ni Don Fausto agayam yo. Apay ni Fausto? Nagdanag ni Nana si Mang. Tasyak ti binili nyo itay nga si kaso kada kayo.
Apay, adda ka di parikot? Awan, senyor. Nagsingpat tupay ni Don Fausto. Ha? Nalagan tiriknak iti gayam niyo, senyor. Kasta ka di? Uwan, senyor. Day tatiag paiso. Kas lang arot na bayagan nga maamok ni Don Fausto agayam niyo. Kan naglaw ko ang nagduma da iti ugali kan ni Senyorita Misty. Napagasti sinaon ni Misty. Amangan no masubadan mo't lakan ti aramidag ken kuana. Anya ti kayat asawen dayjay. Kayat nakadi a pagparangan nga ayaten naktumot laeng. Ay. Manipod pa agad adalak iti kolehiyo. Nilaeng Misty tinayat ko. Awanin ti sabalipay. Mariknak tinalaos aragsak. Gapo iti kasjay nga imbaga ni Misty. Addan sa amot lang pagbanagan tinabayagan ang marikriknak parakin ko na. Agbungan sa amot lang ti amin a sakripisyo. Kenrigat ko parakin ko na. Numapasamak dayta. Siyak sigurong ti karagsakan a lalaki. Dito'y rabaw ti daga. Awan to sigurong ti kidawag pay. Numapasamak dayta. Nakaululi magkaapa pa. Madlaw nga da parikot mo. Iha, Amangan na da maitulong ko. si kamot iha. Di na ko man pagdanagan. Amok ama kumikom kaunayan iti panangas asikasom iti negosyo. Iso di na ko ni kaskaso. Sigurado ka, Papa? Amangan no kayat mo nga ibinglay kanya no anyaman dayta. Madanon tulat tate ka nito, ayuman ko kan ka. Iso di ka madanagan, iha. Okay. Naisati ko nam, Papa. Oh, kasano? Agina na ako na. Sige lang, iha. Good night, Papa. Oh, Good night, iha. Nakalala ilo ita kanyak ni Misty. Anya nga tati aramidin na nubilang tamamuan na. Saan? Saan pa'y arumbang? Saan pa'y mutla ang alihiti mo anapanagnakan? Nupod no ti atap mi ka ni Amado. Iswasan pa'y arumbang apagdanagak ti may papan iti dayta abanag. Ni Albert, Adan ijay silid na, senyora. nasaya at mat. Da kayo, senyora. Apay adi kay pa'y naturog. Anya ti bibiyang mo. Salimuotin ak nga rod. Diyak makaturog. Kaya tiyo ta itimplaan kayo iti pagpalamiis, senyora. Diyak kaya agpaangin ak laang. Kalpasan na. Agsubli ak matlaang ijay silid mi. Naimbagman tadaldalo samtoy banyo. Uwan, senyora. Tapno na dalos. Hostulaang ti aramidam. Takasta ti may bagay kan ka. Agdalos iti banyo. Aging ga ita. Saan ang mapunas iti isip ko ti kasya na ibaga kanyak ni Misty. Talaga ang nabagas din na ibaga na. Aging ga ita. Diyak pa'y laang malipatan ti kasya na sao na kanyak. Kit aging ga ita. Saan pa'y mutlang ang mapunas tinalaos aragsak amarikliknak. Ngam kasanon no pamarang laang dayjay. Kasanon no kayat laang ni Misty a pagparangan akayat nakmeten. Tapno addang agtong palak iti pagayatan na.
Nasken nga agpalinak anasirip. Narigatan. Jak itulok ang mamaysaan nak ni Misty. Tano mapasamak dayta. Siyak tinalawag adihado. Tuso ni Misty. Ngam siguradwag nga agbalinak anatustuso ngam iso. Tapno saan asyak ti madihado iti udi na. Nagsapa na nakasukat ka, Caridad. Ada papanak. Ada nasken nga si kaswag. May papanitian niya. Amado, pagsaludsudan ka kadi iti kasta, no si ka tinakarubuat? Saan ka pakibibiyangan? Saan ka di? Iso ang mabalin ka di. Di nakpagsaludsudan iti kasta? Ngamin, awan mati dakas nga aramida. Caridad. Mapanakon, kat no adamat papanam, mapadkalatan. Amangan no adda nga minti importante nga si kaswam. Itay pa yan nakapanaw ni Misty. Maging gaita. Jak pa ilam mo no niya tirumbang aramidak. Maburburi-buranak. Nas ka na makapagpanunutak. Ada nagsardeng alugan. Nagsubling ata ni Misty. Inakitain. Ang mga nod na nalipatan na. Ni Amado ti simbang pat. Nasaya tay may kapanyero. Talagang amin na jak amuno niya ti panunutak. Kano niya ti aramidak. Panyero. Matikawak. Jak amuno niya ti rumbang. Maburi-bura nak. Amuglata na kasta ti marikrik na ang panyero. Isong mayak, tangay awan matlang ti aramidak. Panyero. Panagkunakat aramide ng ti ultimo remedyo. Tapno mapanagnakan noan niya talaga ti pudno. Noan niya ti amo mamakatulong. Suportaran ka, panyero. Anya ti plan-plan wa maya. Jak ngamin makaid na, panyero. Iswa pa nagkunak. Kasaya atanan no ipa-DNA nilay ka. Agbaligi nga tan da Don Amado ken Don Fausto iti plano da. Gagayem, di liwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti ipapan ni Fausto iti balay da Amado. Napaneknekan na nga agkakaingas da Laika ken ti agnagan iti Salome. Nakarkaro nga ruden anaburibor ti Don, gapu iti dayta anapasamak. Iti sabali abangir, naikan iti namnaman ni Dan, idi imbaga kenkwana ni Misty, nga amangan no masubadan ti kinapudno, ken kinaanos na amang tultulong, iti balasang. Iti may sagundaway, napanmet ni Don Amado iti pagtaengan da Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sadag! Matikawak. Jak amono anya tirumbang. Mabure-bura nak. Amuklata na kasta ti marikrik nam. Isungay mayak, tangay awan matlang ti aramidak. Panyero, panagkunak, ket aramiden ti ultimo remedyo. Tapno mapanagnakanan no anya at talaga ti pudno. Noan niya ti amo mamakatulong, suportaran ka, panyero.
Anya ti plan-plan wam aya. Jak ngamin makaid na panyero. Iso apan agkunak. Kasayaatanan no ipa-DNA ni Laika. Kasta kuma talaga ti isingasingkukan ka, panyero. Nga maginggat mabalin. Datala ko matimakaamoy ti daytoy. Rumbag laeng. Nang runag at napalalo man ti panagatap ni Caridad, nga dar-aramidag akalukwan. Amado, Nas ka na may patungpal ti planom iti kabitan na panawan. wan panyero. Kat kidawag. Sikan ti makaamo amangala iti sampal kinilay ka. Iti kasta. Adama ited tayo di laboratorio. Kat mapanagnakan no anya at talaga tipod no. Marikriknak. At dalakid di ilimlimad da Amado kan Fausto. At daman ngaminan ni Amado, di tabalay ni Fausto. Katamok. No kanayon nga agkita dagiti aggayam. At dalakid di ilimlimad da. Saan langan ang maipapan iti negosyo ti pagsarsaritaan da. Marikriknak dayta. Ngam si kilaang, saan nakapaapekto iti mapaspasamak. Baybay akida. Ngam siguradwan dalaangan nga awan ti maduktalak adyak magustuhan. Tano mapasamak dayta. Sabalin asaritaan. Asikaswak ita ti amok anapatpatag abanag, anas kan ama asikaso. Pumanaw akon ditoy. Baybay ak da Amado kan Fausto. Ngam iti kanitumat nga adda maamuak. Agpadada amaladit kanyak. Jak malipatan ti kaadda ni Don Fausto dito idi kalman, Albert. Apay Laika. Adda ka di madi, imbaga anakin ka. Awan. Ngam, narik na ka nagdumada iti ugali ka ni Senyorita Misty. Anya ti kayat masawan? Nauyong ka naturay ni Senyorita Misty. Ngam ni Don Fausto, marik na ka nasingpat. Laika, saan ka ngagtaliglatan? Aywan, ayan ni Nana si Mang. Aday di hardin. Katsiga, kumusta ka? Di nakpagdanagan, Albert. Okay ak lang. Aganad ka kanayon, ha? Nang runa no da ni Mama. Saan ka ngagdanag? Talagang aganada. Tadyak mo't kaya tasyak ti pakaigapuan ti parikot di ti balayo. Anya ti pampanunutam, Misty. Kaya't ko ngaming ti agtignay iti nasapsapa a panawan kan. Kat pampanunutak no anya ti kasayaatan ang maaramid. Ha? Marikriknak ngamin nga adda palimad ni Papa. Iso na lang. Tadyak amuno kasano amaamuak no anya ti parikot na. Ti pakaburiburan na. Kabisado ngaminan ni Papa. Saan nga agsauday jay? Panagkunam. Maipapan iti negosyo ti parikot na. Wenno personal abanag. Nalimad ni Papa. Nang runa no may papanan iti personal abanag. Misty? Isadyak may baga no personal wano saan. Imposible ngamin ang may papan iti negosyo kat as-asikaswan tamat anaimbag. Panagkunak. Baybay ang talaangan ni Senyor Fausto. At dadagiti banag anasken nga asikaswanta. Saan ka di? Sa bagay, pud na dayta. Ken imposible asaan nga ibagaken ka ni Don Fausto no addaman na dagsen na parikot na. Isu akasayaatan no asikaswanta ti maipapan ka dagiti planom. Iti kasta ket agballi kita. Naturad kamot at talaga, anya, Laika. Senyora, Amumat akagurgura ka.
Ngam si kalata mo ti agserbi kanyak. Trabahok daytoy kas babaunan nyo, senyora. Kan maysa, madingamin tirik na ni Nana si Mang. Nabanog sa kadagiti inaramid na. No, ada pang ibaunan nyo kanyak. Ada aklang iti komedor, senyora. Amok, di nakisoro. Ala, pumanaw kan iti sangwanak. Uwan, senyora. Talaga akayat naaya sidag kanyak ti bakina. Ngam talaga nadagsan tirik na kankwana. Katnoan niya ti makagapo. Iso ti rombang amadok talak. Dinto pa'y lang amin impagat-pagat ni Misti idi kinabil na. Tapno may mayat. Sigurado ang nakaragrag sa kakoma. No kasjay ti inaramid ni Misti. Simmangpet kagaya man. Napanak lang ijay ayan da Fausto. Addan sakit di palimudyo iti gayam mo. Kasta kayo ngamin kat no adda palimudyo. Imposible mat ang maipapanlaang iti negosyo tinagsaritaan nyo. Caridad, mabalin ka di. Punasam kuma ti panagat-atap mo. Awan ti palimad mi kini Fausto. Sapay la kumata kasta nga agpayso, amado. Tano sa bali ti maamuak. Jakla amon asawon. Caridad, Amamonak. Kat amumat no anya ti kabaulak nga aramidan. Nana si Mang? Ni, nakaturog gayam ni Nana si Mang. Talaga ama ditirik Nana. Ni, medyo nabara ni Nana si Mang. Ama ano kumaro pa'y tirik-rik na. Isang mga lakti kanon na dito yan. Kalpasan na. Pag tumarag, tapno saanan ako maro ti sa gubanit na. Baybay amo ni Caridad Panyero. Ti may papan iti plano ta tinasken a may patungpal. Inyawag ko lang kan ka, Panyero. Tapno masakbayang mong ti amin. Narigat ngamin. Ang mga nugalata kumprontaran na ka ni Caridad. Siya kung ti makaamo, Panyero. Kabisado kung ti ugali ni Caridad. Ket jak itulok ngay sukid din ti pagkaigapuan ti nakaro a pagparikutan ta. Nasayat no kasta, Panyero. Ket ti maipapan iti panangalam iti sample specimen ni Laika. Day daw pa lang ta si kaswag. Narigat met no mabistuak. Aganad ka lang, Panyero. Wen, Panyero. Halang arudan. Pasensya ka no inawagan ka. Magagaranak lang amin. Mawatan ka, Panyero. O sige, bye. Makarikrik na lakit ni Caridad. Iswakas jay. Ket day tati makagapo no apay anasken nga ganad ni Amado. Tano mabisto ni Caridad ti amin. Sigurado adakkel ariribok ti mapasamak. Apay ni Simang, Pasensya kayon, senyora. Ngam agurigor ni Nana si Mang. Ada iji si Ledmi. anya. Daytan tinaalala na. Senyora. Imbes na makatulong. Sanon. Di kay agdanag, senyora. Jak baybay ang dagiti trabaho diti balay. Rumbang laeng. Nang runa tamasuswelduan kamat. Pasig kayo aparikot. Makauma kayo paikit din. Awan serbiyo. Anyan ni senyora. Napalalo na sasaw. Saan mo takas ti idi? Iso ngayong pagarup ko no iso ti talaga na singpat. Bayat abo may bayagak dito ay. Maduktok tala ko no asino ti pudpud no a tao. Kano asino kadakwada asang kapamilya ti agpampamaranglaan.
Jak pa'y masigurado da ito'y. Ngam kaslaki din mabaybayan san ni Albert ti negosyo da. Anya ti kayat masawan, Dan. Sigun ngamin iti tao tangtang danak. Masansan kano ti kaawan ni Albert ije opisina da. Ha? Kaslad ado kano pa yung ti kanito ti kaadan ni Albert ije balay da. Ngam ti ipapan na ije opisina. Mabaybayan na lakit ding agpay sa tinegosyo da, no kastagayam. Day tangarod kat. Kapintasan nga rod day ti akanito. Tapno ad-ad dapay apador asak tinegosyo mi kini papa. Kasayaatan day ta. Kit italak mong kanyak ti pan nakapaliyo ni Albert. Siya kung ti makaam mo iti day ta, Misty. Napagtumar mo ka din ni Nana si Mang. Juan Albert, Kasayatan siguro na may panlangan iti ospital. di na kayat. Kabaalan na kanumat. Kinapudno na. Kayat na kumati ang trabaho. Ngam linapdak. Narigatan. Talaga asa na mabalin ah. Sana rumbang abusuan na ti bagina. Isumat ti kunak, Albert. Alang arat na nakasarita. Barang no siyak didanggan na. Nakariin ka di? Juan, Okay. Kasaritak ni Nana si Mang. Jakman amo ka ni Albert. Kanayon kit din dito'y balay, iha. Amangan mat no, daparikot na, tita. Awan mati kunak. Ngamin, awan mati ibagbagana. Amo yung mata ni Albert, tita Caridad. Kay kayat na pa'y asuluan ti anyaman aparikot na, ngam ti ibagani ti sabali. Ngam sanak mo ta sa balikan kwa na, iha. Siyak ti inana. Tita Caridad, Ngam sana bali. Padasag nga amuan no anya. Barang no ibaga na kanya. Kasano ang makastre ka iti seled dalay ka? Katadamot ijay ni Simang nga da sa gubanit na. Anyan na pan nakairanranana. No kano ang masapul mi una iti sample specimen ni Laika. Tapno maramat iti DNA test. Santo napasamak pa iti kastoy. Uray buok la ko manilay ka ti maalak. Mabalinan day jay. Ngamnas ka na may pamuspusak ti amin. Day jay nilay ka. Paliiwak laang. Barang no makaalak matlaang iti masapul ko. masapa ka pumanaw dito opisina, Dan. Adda ka di pagnam? Adala ang papanak. Ngam kayat ko ti agawid matladakos. Sige. Sana balit adak mat ang mabati dito opisina. Agyaman na ka. Mapangnamnamaan ka talaga. Rumbang la tulungan ka iti amin a banag, Misty. Nangro na iti negosyo, kan iti personal a planom. Iso na talaga. Taamok nga da ka, Dan. Agyamanak iti panagtalag mo. Oh, alang nga Dan. Siguradom ang mapirmaak amin dagiti naskan apirmaak. Sakbay arumwarak dito opisina. Ang mga nuadan tukit di malipatang apirmaan. Laika, kita amat balasang ko. Ang mga nusikanto matiag sakit, gapoy ti araramidem. Okay aklaeng, senyor. Di kay madanagan. Sigurado ka? Juan, senyor. Kita aman eh. Di mo pa yan maornos ti bagim. Agsagaysay ka mambat. Ang mga nukalaat nga da umay asa nga ili. Ket kunain da pa'y nga alilaan da kauna yan. At iti sagaysay. Ala, saanan, senyor? Alagid din. Kalpasan na. Itimplaan na kiti Diyos. Sige, senyor. Kasta. Senyor, mabitlaan na ron. Itimplaan kayo itinuman nyo. Sige lang, Laika. Agyaman ka. Adda sumagmamano alinabag tibok ni Laika na bati itim paaramat ko asagaysay. Umdasan da ita para iti maaramid at DNA test. Naturad at talaga day jay alay ka, papa. Agasam,
Tay supay gayam tinangasikaso kada kayo, idinapan kayo ijay balay da Tito Amado? Anya kumangay ti dakas na kat babaunan damat ni Laika, iha. Di yung man isakit da ijay alay ka, papa. Diyak magustuhan. Ah, Kaya't yu akanayon anapudno ak kada kayo. Saan ka di? Pues, ibagak kada kayo. Kagurgurak jay babaon ang Dalbert. Kagurgurak day jay alay ka. anya kumatibasol na ka. Apaya kaguram. Saanan anas ken ngay bagakpay kada kayo. Misty. Saan arumbang aguraam ni Laika? Anya ti aramidan ni Misty, iti dayta apanang isakit ti amana ken ni Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.